وأجود ما يكون في رمضان. Амма мархий баттахь гуттар а чӀогӀа сов комаьрша хилар иза. يكثر فيه من الصدقة والإحسان وتلاوة القرآن. Оцу мархий баттахь сов даккхар цо сагӀа далар, дика хӀума дар, Къуръан дешар, والصلاة والذكر والاعتكاف, ламазаш дар, Дела хьехавар, маьждиг чохь иӀтикаф дар, и Ӏибадаташ бес-бесара сов дахар цо. وكان يخص رمضان من العبادات بما لا يخص غيره به من الشهور. Кхечу беттанаш чохь ца деш долу Ӏибадаташ сов дахар цо. Кхечу беттанаш чохь ца деш долу Ӏибадаташ а хилар цо оцу мархий баттахь деш. وقال أيضا: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, боху Ибн ал-Къаййимас, أعظم الناس صدقة بما ملكت يده, шен карахь долуш долчу хӀуманна тӀехь сагӀа далар чӀогӀа долуш вара иза. وكان لا يستكثر شيئا أعطاه الله تعالى, АллахӀа шена делла долуш долу хӀума доккха хеташ вацара иза дӀадала, ولا يستقل, я иза дӀалучу заманчохь хӀара кӀезиг ду аьлла юхатугӀуш вацара иза, дӀалуш вара иза боху. وكان لا يسأله أحد شيئا عنده إلا أعطاه. Цхьаллигора цхьана адамо шегара цхьа хӀума дехча, قليلا كان أو كثيرا, дукха далахь, кӀезиг далахь, и дӀа ца луш ца Ӏара иза. Я РасулаллахӀ, хӀара хӀума эшара суна хьоьгара аьлча, и мел доккха далахь, и мел жима далахь, и дӀа ца луш ца Ӏара иза. Ца ло аьлла цкъа аьлла дац боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان عطاؤه عطاء لا يخاف الفقر. И шегахь дерг тӀаьххьара далахь, и ша дӀаделча къе вуьсур ву аьлла, ойла кхоллур йоцуш адамийн хьал далахь боху, къе вуьсур ву ша аьлла, оцунах кхеравелла цкъа а дӀа ца луш Ӏийна а вац боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان العطاء والصدقة أحب شيء إليه, пайхамарна хӀума дӀадалар, сагӀина хӀума ялар пайхамарна чӀогӀа дезаш ма дара. وكان سروره وفرحه بما يعطيه أعظم من سرور الآخذ بما يأخذه. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша шегара цхьа сагӀа дехна я ша сагӀа дӀалучу заманчохь, и сагӀа хьаоьцуш волчун мел хазахета, шена и сагӀа каракхаьчча, цул чӀогӀа хазахетар боху пайхамарна ша цунна и дӀаделлачул тӀаьхьа. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шена цхьамма сагӀа делча хазахета адамна. Цунна хазахетар хӀумма а дацара, пайхамарна цо и шегара хьаэцча, шен карара дӀа а даьлла, цунна и сагӀа ша дӀаделча хеташ долу хазалле хьаьжча. Инзаре чӀогӀа самукъадалар боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша и сагӀа дӀаделча. وكان أجود الناس بالخير في رمضان كالريح المرسلة. Мархий баттахь чӀогӀа чехка бохуш болуш болу мох санна, комаьрша а вара иза боху. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. Вай хьалха ма-аллара, разный сахьабаш дуьйцуш ду, Ибн Ӏумарс дуьйцуш, Ибн Ӏаббас дуьйцуш, кхечо дуьйцуш, массо а сахьабичо шена а гинера пайхамарегахь. Мархий баттахь дуьхьал къаьсттина чӀогӀа сов волуш вара и комаьрша хиларехь, олий, къаьсттина Жабраил маликца вовшах кхетта дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа гуттар а чӀогӀа сов валара иза, сагӀа даларна тӀехь, комаьрша хиларна тӀехь.